Chalo, brother, ne? Chalo, second prize tu delivery hoi kena ja ase. Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Upai nai, aji live jaise, aro itya video apun khan ke itu proof dikhabole ahishe ki itu ticket lottery dekhaise to kun kun jitia to, itu jitia manu khan laga to. To apun khan koi ase brother pra third prize tu scam kurise koi kena apun khan koi ase. To first of all itu laga topic te naja age te second prize jitia to itu ase brother. Tai pra jitise, apun olop apun laga brother in law pra. Acha, apun laga brother in law pra. To kile tai aha nai? Tai etia Agartala te ase na? Posting Agartala. Tripura, Agartala. Acha, acha, acha. Ki kore tai? Tai Assam Rifle te ase. Assam Rifle. Acha, to posting tu tate ase. Aru moi Dimapur te kam ekta karne ahi kena thaka. To ekbar pick kuri dibi koa pai lobole. Acha, acha, acha. To tai laga brother in law laga ticket ase. Hoile bi tai to online pra loa laga kati kena anishe. Online pra. Aru tai on behalf of brother jita laga prize claim kuribole ahi dishe. To bishi thanks. Aru moi khan kitia bi apuni moi khan ke dikhise ne dikha nai? Dikha nai, moi etia showroom bi uthi uthi kena ahise. Showroom bi uthi uthi kena ahise. Moi bi kitia bi apuni ke dikha nai. To prize jitia to scam ase na genuine ase? Oi, genuine ase, brother in law to aji morning kinise koise. Hoi. Ticket te. Hoi. Ola piche te, etu ticket loa laga bi, ola piche te tai phone kuri na. Acha. Na ekta prize ekta olai kena ase, etu ekbar pick kuri dibi na hoba. Tai bi shock te ase, hoile bi etu kina hobo na hobo nai, ahi sa nisina ase. Acha, acha. Thank you so much, brother. Apuni ahi dia karne. To etu scooty tu etu ase second prize laga tu. To gloves koa nishina, gloves free, aro etu helmet free. Etu scooty logote ahi ase. To etu scooty laga chabi extra key bi ase. To etu apuni ke hand over kuri ase. Thank you so much. Thank you, thank you. Aro itya moi khan olop bohi thakibi. Aro moi khan itya koa nishina scam laga kotha te ahibo ki brother pra pocket te hat dali kena enika olaise koise. Etu tu moi video te tu dikhise, enika laga tu moi bi dikhise de. Etu ki misa kobo? Hoile bi na, ma kasam, I promise, moi etu eku tate lena dena nai. Aro brother bi eku sabi enika kora nai koise, tai kobo. Aro jodi moi khan enika scam kheli kena thakise koile moi pap lagibo. Iman tak tu na koribo moi. Bujise na? Ulaise, ulaise, ula nai, ula nai. Moi bi loise tu ticket tu. Hoile bi ula nai. To jodi scam koribo koile moi nijor laga hi kiba koribo. Hoile bi moi bi tu loise, hoile bi ula nai. Consolation prize tak bi ula nai moi tu. Hoile bi lottery, lucky draw khan tu enika ase, luck logo opor te ase. Etu karne apuni khan ke clarify kori dibole, brother olop ahi kena explain kori dibo. Acha, apuni khan sob manu like, apuni khan bi call kuri thakise, koi thakise, eneka like scam ase, apuni la pocket phala karne etu apuni eneka kunba khan ke na bi apna tu ahi jabo bi pare. Oi, apuni la pocket eneka hoi ja karne na. Hoile etu like khela la tu hosa para khelise de, etu scam kuri na khela nohoi. Manu bi bishi thakise to, audience khan bi. Aro etu opor te like etu ticket wala bi apni khan biswas nokore, etu ami china manu bi nai, ami bi kun najane. Tai khan tai nishina direct contact kuri ase, tai khan aha nishina ase de. Aro ami relative ghor manu, nijor manu dia hoile ekta suspect kuribi na. Hoile ami bi kun ase najane, apni khan etu mora ekta thakise, tai ke contact kurise, tai koi thakise, etu karne jitise apni ke gari de ena koise tai. Oh, eneka koi kena etu piche te tai call back kuri kena ami ke koise. Ami tu gari tu nolobo, apni khan exchange paribo na naparibo, poisa dibo paribo na naparibo, koa karne ami, to thik ase na hoile to, bishi manu khan scam ena koi ase, aru kheli dibo koi kena. Eko nohoi, loss khaile bi eko nohoi, manu ke proof dikhabo lage. Oi, ami khan tai khan bi hosa para tu khelise de koi na na. Eneka dikhaile etu dikhabo lage na. Nohole ami khan nikhila hoi jabo na, etu jhamela bi hobo pare na. Etu karne ami khan etu kun third prize khaise, etu poisa tu ami ghirai dibo tai ke. Ena kurna, etu re kheli dibo etia. To etia etu video te apni para pick kuri dibi, ami khan ekjon ekjon jana jani bi nohoi. To apni para ei kun luck hobo ekta sai kena pick kuri dibi. Aro age te bangai kena dalia laga sob yate hali kena ase. Third prize number to dibi to, etia last number te para hoile ami kotha kuri sabo pare na. Pare de. Third prize. Nika na. Nika. Ek bar. No, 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 apuni kobi, apuni likhibi na. 7. Na. Etu mic dibo. Nai, 8 nohoi, 0 nohoi, 8 ase, 8. 7, 8 last te. 700. 700. 5. Ami bi contact bishi aya karne save nai to taila number to. 70057. Ami bi contact khan bishi ahi ase na, etu karne taila number bi save kurina rakha nai to. Ami ticket hisab te sai na call kura ase to. Nai, kotha kora speaker te rakhibo de, eku nai, etu loss. Hello, sir. Acha, ami etu scooty laga owner koi ase de. Acha, apni etu ticket to ami apni ke ake koa nishina apni khaise koise na scooty to na? Hoile bi apni to scooty noloi na poisa he lobo koi ase na? Ami tu na. Hoi. Ami tu bura hoise. Scooty cholabo napare. Acha. Etu karne poisa dibo lage. Acha, acha, to thik ase, etu confirm kuribo karne phone kurise sir de. Thank you, sir. Na, apuni khan huni paise na? Sob para bi jitise de, aro etu manu kun ase, itya tak bi najane, dekha bi nai. Aro ekta apuni khan ke clarify kuri dibo ki sabi. Asol to ticket to 3500 te print kurise to na. Hoile bi 8155 para jitise koise second prize to na. Sabi ticket bi moi loi kena ase, apuni khan etu live laga aro etu laga pura compare kuri kena sabo paribo. Moi tu 8 nishina, sorry. 8 nishina dikhise to moi. Moi, sorry, number tu na dekhai dibo. Na, 8 nishina dikhi ase na. Hoise asol tu 3155 ase etu. Hoile bi kun kun laga hoile bi age te bi koi kena ase Manin Mokokchung na. Tai para jiti kena ase. To number tu ki ki hobi etu mistake, manu para mistake hoi jai. Etu karne moi laga suku para 8 nishina dikhise etu. To etu karne moi 8155 koi dise. Nohole to asol tu 3155 ase. Etu karne etu bi apuni khan ke clarify kuri di ase. Enika camera te tu blur ula ase. Etu karne moi na etu photo khichi kena thik screen te display kuri kena rakhi dibo. Apuni khan bi bhal para sai sabi 8 nishina dikhi ase. Kile etu dusra number khan tu alag alag likhi kena ase. To hoile bi etu tu serial number thik etu te gusi jaise na. To etu karne 8 nishina dikhi ase to. To etu karne moi mistake hoi ja karne biya napai dibi koa. Aro viewers khan ke kun manu para ami khan ke help kurise, ticket kuri dise, bishi thanks di ase apni khan ke. Aro ami kobole mon thaka toh apni khan ke, mon biya napabi apni khan ke tuni tun na. Etu karne tai hoile bi like mistake para tai 8 nishina ekbar sa time te 8 nishina dikhi jai. Najani kena 8 nishina koi dise. Printing toh ami khan 3500 te kurise de. 8000 kura nai na. Aro koa nishina ami toh etu toh olop atat ase de, ki misa kobo. Etu karne apni khan toh bhabna hobo ami ticket loi kena khali kena direct jai ase bhabna hoise. Hoi, ami khan bhabna hoise. Oh, first, second prize toh manu ke uthabole dibo. Aro third prize ami khan toh owner ase, ekta uthai sabo naki koina utha la ase. Nohole toh ami khan, like, bahar te audience thaka manu khan para, malik khan nothabi koile ami khan bi nothabo thakise de. Ena bi thakise na. Hoile bi kondi bi koa nai, eni ami khan bi ekta uthai sabo kuri na, as a owner na, eni kuri sai ase. Etu karne, jodi etu karne apni khan ke mon hurt kuri dise, nohole bi mon biya kuri dise koile toh, Isor nam para maaf kuri dibi ami khan ke. Aro koa nishina, apni khan ke bi request kuri ase de. To moi tu eku tate lena dena nai de, moi hosa koi ase. Aro brother bi tai laga adat tu enika ase, etu karne hoise koi ase. Aro moi tu tai pocket te hat enika kurise koise, etu bi apuni khan koa piche te hi janche moi tu. Aro moi tu janai najane. Aro moi age te bi promise khaise, morom para promise moi pap bi lagibo enika scam game khelise koile na. Etu karne morom para moi ke hate nokuribi. Aro enika moi ke support kuri di thakibi koi kena request kuri ase. Aro etia toh sabi, brother para tai loss hoile bi etu third prize toh aro kheli dibo koi ase. To age te moi khan kheli kena thaka toh pura ekta bi phela nai, pura eke rakhi kena ase oi. Iman ase, apuni khan sob dikhi ase oi. To etia brother second prize ula claim kuribole aha brother ke pick kuribole dibi de. Etia hi dikhise de moi khan bi. To suku bon kuri dibi, etu to open hoi jaise na. Hilai dibo, phir manu khan vishwas nai hole, moi bhal para hilai kena ulai dibo. Oi, ami khan bi ekjon ekjon najane, najane, apni bi najane. Fair ekta dikhai dibi, tai khan ke third prize to ri na. Kon ulabo bishi lucky hobo de etu to. Moi lucky person ase. Hilai dibi de. Iman tight para hilai dibi de. Hoi jabo. Kote ase? Tai la hath te di dibi. Etu ase na? Chalo. Khuli lobi. Khulibo ne? Etu ase de oi. Kun laga luck hobo sabo. 106. Serial number 106. 106 na. Aro nam tu CHINGHAH. Chinga na ki kobo tu? H Chinga from Dimapur. To itya apun khan la samne te itu winner ke call kuri kena koi dibo. Number koi. 811 98 18 18 7. Pofo apon jara na jo eh. Pofo apon jara. Inika, inika. Tamara. Aya tang dola. Kamu sisi. Ki prize lobole mon nai na ki ho? आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं। Tai no, tai do. आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं। Kotha nai koile to piche te contact kori koi dibo, eku nohoi. Number ta apun khan ke koi dise, nam bi koi dise. 106 H CHINGHAH, Dimapur. 106, third prize. आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं। Hoi jabo, apun piche te koi kena na, nohole bi tai call back kori na. Abi ekta clarify mon ho jabo, etu third prize age te paise na? Etu nika koa to? Nika. Etu nika na ki ase etu? Olop yate ahi jabi, olop back koribi, etu pura nahibo. Etu age te third prize nika na ki ase etu to, asol to tai to, etu bura bura tai laga. Etu third ne? Third prize na. Tai laga grandson karne loise koise de. Eni loi sabo koi kena tai khan na. Etu hi ase de. To tai khan to khai dise, to etia to tai khan khushi ase to. Tai khan bika bi ki hobi na. To etu kahani to etu hi ase koa. Tai phone kuri ase. Etia olop phone ahi ase. Third prize, third prize to. Hello, brother. Hello. Huni ase na nai? Hoi. Apni third prize scooty pai kena ase de. Oh, hoi. Hoi, hoi. Apni kot la ase? Moi Longleng laga ase. Acha, to apni Longleng. Longleng laga na? Hoi. To ketia ahi kena lobole plan ase? Oh, moi to aji saise, moi ticket bi ghor te rakha para na. Hoi. Moi jana nai to. Acha, acha. Nai, ami khan etu ki karne second time, etu third prize to second time khila ase. Ki karne, first time khila to olop, like, kina kobo, olop karbar nishina manu khan dikhi loise, etu karne ami khan fair aru bi ekbar khili di ase. Etu karne, etu time te, this time to apni khai kena ase na? Hoi. Etu karne apni ke phone kuri ase. To, like, apni ketia ahi kena uthabo paribo? Etu third prize to olaise? Hoi, hoi, third prize olaise. Oh, to number ki olaise na, moi ticket te ekbar sabo. 106. 106. Oh, hoi, etu dekha nishina ase. Oh, apni ticket kiman loise? Moi six loise, 1000 di kena na, moi la kokai la bacha etu German te ase to. Oh, acha, acha, acha. Tai ke pothaise, tai bi ahibo pare, etia bi. Thik ase, thik ase, tai pothai dibi to de. Hoi, hoi, acha, acha. Thik ase. Thik ase. Oh, oh, oh. Acha, aro viewers khan ke apni khan ke ekta kobole mon thaka to bishi kotha pa ase, ami hoile kiba ekta kobo kina. Like, ami khan sabi, ticket to 1500, 600 di jaise de. Hoile bi etu to 200, 200 pura bika bi nohoi de ami khan. Ekta te, tinta te 500 na, oh, booklet kunba to 10,000 olai, hoile 5000. Ena pura kina khan na, enaka ase. To ami khan bi, oh, bhabna apni khan kunba to kuri thakibo, bishi lakh khaise na bi bhabna hoi thakibo de. Hoile ami khan to loss ta loss hi hoi jaise de, ki misa kobo. Ami khan aro etu third prize etu khila to fair dikhabole mon jai. Taikhan starting te etu olop fair nishina nidikhe to. Etu karne aro fair dikhai dia ase na. To ami khan to koile to loss nishina hoi jaise de. Hoile bi, like, manu para khushi para paile etu ami khan bi khushi ase. Etu kobole mon na. Taikhan khushi para paile ami khan bi etu ase de. Etu ase. To brother, anyway, congratulations. Thank you. Apni khan pa karne na. Thank you. Na, sabi, ekta video karne moi hodai video banai thakibole ase. To ekta apun khan ke misa mishi koi kena moi laga career khotom hoi jabo, enika bi nohobo to moi bi na nohoi. Etu karne apun khan kun, hoi, chalo, moi bi hat tu dikhise de, etu misa koa nai, moi bi dikhise. Hoile bi pocket te enika kura mane 110%, 110% hoile bi 100% dusra pocket pura ulai kena hanise, iman bi guarantee bi nai tu na. Hoile bi Kanchana brother pura tai bi apun khan la comments iman puri kena, chalo moi loss khaise hoile bi eni third prize to aro di dibo koi kena ita uncle ekjon ulaise, Longleng pura, to apun khan ke voice note bi hunai dise. To Kanchana etu clarify kuri dibole etu video iman tara tari bana ase. To kotha kiba kibi mistake koi di kena thakile bi biya napabi. Aro morom pura, enika manu pura mistake hoise na. To karne morom pura, morom kuri kena maaf kuri dibi koi kena etu request kuri ase. Hoile bi moi aro bi koi ase de, moi eku najane de. Na, moi eku najane, promise. Moi la bacha, moi la family khan laga bi promise kurina koi ase moi. To iman tak promise to aro ki koi dibo na. To etu karne aji video to yate para end kuribo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Oh, viewers khan aro ami bi ekta maaf mangi ase. Hoi, ami to time to time ni enaka hat tu ni jai jai de. Done ami bi inde jani kena kiba ekta ticket thali kena gura la nohoi na. Aro audience khan bi thakise. Hoi, hoile bi like, manu khan bi thakise de. Hoile ami bi like olop atat nishina ase. Ami kitia time to time na, enaka hala to. To like puisa khan bi thake, shikar khan bi thaki jai na na. To enaka rakhe to like jani kena ami kiba chala kuri na kura nohoi. Etu karne apni khan etu karne biya pai thakile to mon biya pai thakile ni Isor nam para maaf kuri dibi aro koa nishina ami khan second time hoile bi share kuri na dikhai dise apni khan ke. To apni khan bi etu tate pura clarify ase. Hosa khilise na misa khilise na etu ase. To apni khan ke sob thanks de. So bye bye. Bye bye. Third prize.